ตอบตอบบนอ้อยพ่อสิสบสบสบสบมือแต่ปะให้มือแต่บนนวิจิตรอ้อหรือแต่ปะให้ไอ้มวยตรึงโปรเฟลออกกะบาปนะมวยจูมอ้อยพ้นจวนจวนจวนยับละหุ่นกับเมียนได้เนื้อเยิ้งนะจึงการกับปงปัวมุกปัวมอดสกสบายตรึงเฟลชื่อกรุบกรุบกรุบบาปนวิจวนมาเมียนเต้นอ้อตรอบอ้อสมัดเต้บาปนวิอ้อยมาดองกึศมันดอลถ้าบนมันช่วยนะบนนวิช่วยอ้อต้อนนะบาปนวิตามอ้อต้อนนะบนนวิยังใจอ้อชราไปนะใจอ้อชราเนื้อเป็นลวดเป็นลวดเต้กำลังบาปมาดอ ไปใหญ่ก่อนหนึ่งมาดองนั่งไอ้สนุ่มวิจิตรบ่บ่นหนึ่งแบบบ่นหนึ่งแบบนั่งมันจะเสียหอจึงโนเตโนสระเอ้บ่บ่นหนึ่งแบบนึ่งโนสระเอ้มันโนสระโอเตนึ่งขนมจัดจ๊อบบ่บ่กลเฟอร์นึ่งแก้มันนึ่งจะโอ้แล้วมันเติมอะไรนี่ กาปีอดัตติจีตนะกาปีนั่งแบบดะโรเรนะกาปีนั่งแบบมวยปีอันนั้นดะโรนะกาปีอดัตติจีตหายคำเหมือนต้นออยพอลเตโนแต่คำนั่งเวนึตัวนึรงจำนึกอะไรนะตุ่มร่ำ อ้อยพอลกูของกูผมกันนะดูเนี่ยแต่ปีหน้าปีนี้มาไปได้คือเป็นสังสมเป็นจูนตัวตามสันดานในจัดต่างอ่ะน่ะอดเมนูกรรมปีมุนมาดาราเปลี่ยนแล้วนั่นแหละกรรมมาแล้วนั่งกินบอกได้ให้แบบมุนโอ้มาเว้ยน่ะอ้อยพอลบ้าแล้วเวียนแจ้แม่เนี่ยเวียนมาตามจัดนั่งละหุ่นน่ะอดเมนเช้านั่งอะไรนะแต่กรรมนั่นคือมาตามสันดานในจัดมาละหุ่นน่ะจำแต่การไปเรียบเรียนหน่อย อ๋อยพอลนะระบบเด็กกรรมอ๋อยพอลหรือเวียนเป็นจริงมุกยังไม่เจ๋อเดินโดยเจตีฮอโดยเจียอนันตระยกรรมในยังเพลินนะเวียนเป็นเวียนเป็นมุกรุ่นยังไม่ทะเลนรกยังไม่เจ๋อกรรมนั่งเนาะปัจจัยเวียนบังการนิมิตนะเวียนบังการนิมิตโดยเจียอนันตระยกรรมนั่งสำหรับเมียได้นะเป้เด็กเจ็ดสลับนั่งเวียนเศร้าเมียนเต้นนะ วิทยจันทร์ในการเด็กสาวอีเตอร์นักกรรมนั่งเวียนจอบมาตามสันดานอาจจะต้องเวียนบังการในอารมณ์ระบบมรณะสันนิจวันบังการจึงก็อ่อยเคยอำเภอเด็กรุ่นไหนสำหรับไม่นั่งบดานขณะเรื่องไอ้ที่เวียนบังตัวเวียนมาประกาศอันนี้มันนะการนับบังการอันนี้มันนั่งจัดได้กับไอ้บางเวียนเต้นนั่งเยอะเลยเมื่อกรรมนั่งหมดเหตุเยอะมาเจอมาทะเลเต้นรู้ได้ไหมเนี่ยเวียนเมียนอำนาจบังการตรมใจนี่มัน บังการตรมนี่มันให้เวียบังการประเดี๋ยวสอนให้มวยในขนมดูรู้เนาะนั่งกรรมนั่งเวียนตัวนาตีจังให้ไปเด็กการให้นักเวียบ้ากับแกให้กรรมเซ็งเซ็งโจมาให้พอลเลยน่ะไอ้กรรมนั่งเลยนะเวียนเลยตามสันดานในจัดนะไอ้บางยิ่งปีก็สอนละกรรมเว้นเดี๋ยวเดี๋ยวยังนำเนี่ยก็สร้างปุตตะรุแต่บนนั่งไอ้จูนยังเต้ผ่านจังกับบ้านได้ปนเต้เวียบเบ็ดบานเต้จะมวยยังไม่เต้ เวลาเราลดตามขณะจัดเตียหอแท้ยังจิตสลับเต้สลับแต่เคยกับปุตตะรูเมียเดียงเฟอร์เนอะนั่นเคยหล่อจังจัดนั่งโพลพองอ่ะได้จัดโพลพองเวียนเมียโอกาสประเดี๋ยวยังประเดี๋ยวสันติเอานักนองสกัดแต่พบแบบนี้น่ะไอ้ได้จะอ๋อเสร็จเลยเวลาโอกาสเอาไอ้กรรมมาเซ็งเซ็งอยู่เตียหอแท้กรรมเดียงเฟอร์กับปุตตะรูนั่นแหละปุตตะรูเมียนั่นแหละจิตสลับสลับแต่เคยกับปุตตะรูนั่นเลยที่กำบกเนี่ย ขณะตีหอนะเวียนเป็นแบบกรรมนั่งมวยได้กรรมเซ็งเซ็งเตี้ยต่อยแต่เมียนออกกะปนในเลือดตีหอนั่งมวยเพื่อให้เคยกับปุตตะรูปหลับให้หลับไอ้จังเต๋อหาบีด้วยจะครูนายกำบงหายสบายเจ็ดตรีทองขณะในชนะเป็นบังการอารมณ์ตามเป็นปุตตะรูปนั่งได้ยังเคยนั่งเวรรถบาดได้ไหมเนี่ยรถบาดหายปนแต่กรรมเด็กการเพื่อนั่งเวียนเป็นอ่อมนัดบังการมีมดนั่งไอ้ยังเคยมาลองเรียนเอาไปได้ยังเจ็ดสลับขณะการนั่งเคยละอ่อนจัง จัดนั่งไปโพลพองแต่จัดนั่งโพลพองเวียบังการประเดี๋ยวสันติในขนมสกัดแต่โพกี่มันนุ่งด้วยกับจิตเตวดาจังเต้หายไปหายอ่ะนะเวียบเมียนตามไปจุยไทยแต่ใส่อ่ะประเดี๋ยวสันติจิตเต้บนเซนเซนเต้ได้ในขนมจีวันเซนในขนมแก่เพื่อนนั่งก็ได้หรือก็กำกำเซนเซนเต้นั่งไปโจมอ่อยพองอ่อยสกอ่อยสบายเตอร์หลอดจังเต้นะเรื่องบังการที่มันนุ่งจังเต้กำเดี๋ยวประเดี๋ยวสันติเวียบออกแน่ ต่อยแต่บ้านกับนายมนุษย์จังเตอร์จะวันปีผมเปิลนั่ง
Hay vậy ơi cho quan xem xây được cam xem xây nhau dân bàn sọc ở bây giờ phương bạp xong phóng bàn cầm nạc chìa mà nốt rô bàn thơ phút thơ rô nấng bàn cầm nạc chìa mà nốt ấy đó thấy à dân phóng chê bỏ chê nà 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 nây nấng ôi bàn lưu kì chê dân đài công lịch thà cà bì nà nây nốt dân phóng chê kê đài công chê tật khăn kê ngô mấy cái chê anh thay móc vì anh chế kê nà vừa xo nê tử nó nè rồi lật chân rơi rơi trong tay khăn này nè còn mọi lần đó khơi anh mới khóc ấy thả lời nó người mình khóc mấy cho bị môn nữa bị môn nó khơi bàn nà tới nhom nằng đấy nhom nằng bị môn nó khôi bàn nà tới cái nè được miền cái sạt bò đất tây muối cái sạt án nó là mình cái sạt ở phục nó sầm lạp cô này nè nắng chun trên Australia nè chân chết Australia nó cô nó cao ban và hai chị pram của mùi khai tăng thủy cô nó cao mô thả sọc với sọc nè ô sọc ấy mình mang sọc cô năng sọc cô sẽ đây năng mở hay bê lê bà buôn cho càng gì ấy ôi vào đây năng mơ tay chức vào đây năng vô tụt đó đăng cô pram khai được đăng chong phút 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 chứ ngọt được nè quay lăng hia chiêm tam thì chịu vô màu đại hội đi mình đó tập quần màu bạc mờ khối ngọc bạc đấy nè ấy đó tập quần lên xua tới hết ấy ban ban sầm lạp cồn chẳng hay mệt và quay cái lại buộc lại ấy thầm trong ấy cái khởi nè mà đập hay cái đập đấy mà được tập quần nè đấy hay đào cồn mình phải làm thế nè tập vừa không oan giang đào sầm đấy ấy mấy cái sầm lạp thà cồn nó bao mình cả màu đỏ dễ gặp mình các vật linh chân thật tăng thì khơi cô năng máu thật sót đăng thà rồi ấy máu cô là địa bàn là cho vì muốn máu đăng thà cô năng lọc thử ấy quạt bàn quạt ông lên lại nữa nó dương sẽ đang bập lên ôi là nát cô năng na nát cô năng na nó nát thế nát thế năng à cho bởi dương đăng thà bia tây đặc cao nữa quạt sầm lạp bồ rong năng đai nó ra mày Ramay tay. Mày. Song mẹ. Song hai. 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 Nè dương bơi mà được rồi ngày nó chồng sẽ chạy thì nó chồng sầm bàm thế nè chưa cam bên thì chồng này bà kia mình toàn một thưa ấy lớn toàn chồng ấy nát nè lô được dương toàn kho ấy kia một thưa ấy lớn tịnh nó bà nết nè nè kia tôi nhom riêng thôi vô ai kia bà tôi riêng thôi vô ai chắc bên nhom riêng nhom bên khăn nè nhom khăn ta bên ở riêng ta trời chẳng rồi vậy hả trời chẳng á trời chẳng ớt nè anh đi bộ phòng mẹ thà đôi dân trong làng và đào chẳng nè nè về để hạt nông hạt vây toát vây toát vây toát cái chỗ cung liệu vật của tôi ấy chạy sao mà về hạt đấy nè đó là về vây làng bên tên chỗ thấm ớt ớt rong ớt vây ấy hào mộc hào mọt ở thì vậy nè hay đó là cái xưa tham vậy mấy ban mình vây kê vậy thầy chết nhưng chết càng cao lâu mùi cừu đó là về trên dưới cừu tôi vinh tới nè lợp trường quay thay tay thẹt ấy giang mấy bát cờ nè đôi dương mà đi thôn ô thôn nó bị chết rồi ở thôn nhân đi nhân đi sẽ đắp đắp đó là về từ chùa bà về lên bà về rồi mọi nè là cái lái chùa tạm chật nó mẹ đế hành trăm tí này thì họ đang vô lại nè kỳ liên ở thì họ thà kỳ liên bật đào kỳ liên các bạch cuốn kỳ đầm bay cà phê luôn mình chắc à nè thì họ thà mình bơm mình đầm bay quay nè nát có kỳ đầm bay cà phê luôn này cà liên nó kêu thà liên trong ở hai các bạch phê đầm bay thuê ai nay nay khla crab khla tiệt các bạch xoa luôn khla crab ấy chết nè chết tiệt tiệt kêu thà ố lệch mùi đó là đại tôi tam lớn cho kì vậy để cho và tất cả trái pi nè màu vậy thọc và lon cả lại vậy nít nè ót sập pi bay nè sờ nè hạt phun đôi kia
đâu là vợ cháu cất ra cất trái pin nè vay vay cái ở trên này ở tiền vay khai lứa tại chúng mua giáo khai cho mà lớp vay ở cả thấy ban vợ cháu chắc hạt nữa ban vợ cháu ở cái vay hai mốc tờ đài nè đôi nhận nhau mà riêng thua từ đó cái lại đặt hai mốc tờ đài đăng cái lại vay hai mốc đài nè cái lại cúc cây thôi chứ cung vong ra là ngày ông bà bị nhô đam trùng tụng cho nè nó mên mên chạy tầm mên cho vô lấy lựa thì hoa chẳng vô lấy đây là cái lát xét con chân đấy đây cái lát xét xét đây đấy ngô cái hết tụng đây bác nha nâng mình cái lát xét xét đây đang cái lấy thẹt bị lời cây đấy, nó ngồi chụp đầu chia tập bệnh nằng hết thẹt bị lời cây bạn, cái lấy thẹt nữa, nè đang cái lấy thẹt đỏ lên bài lên châu đấy, nè chừng mưa kháng về lên bài lên châu là ngồi chụp hôm bài nó mình cái lấy quay đầm on bài, đây cái lấy quay đầm on bài đấy, nè ngồi on hôm bài đó. Nên cái lấy quay đang on bài đó đăng này đăng cái lấy này ô tầm đăng thì muốn mà được nhầm vàng bán đăng bất trâu cây trâu cho cung bọc cái lấy luôn hả vô lạc là đấy đạp đấy ai xa trâu bọc cái lấy đấy nè trong tầng bấy ọt bài ọt bán ấy nè đọc cái lại thẹt ọt bài bán nè dừng dây đặt khăn máy đôi nâu cron ấy nè đọc cái lại thẹt ọt mình tệ nè nâng cái lại thẹt lần ọt bài lần ọt bài nè ấy dừng kịch mơ sẽ tiết chá nè rường nằm nè đôi ta từ đi từ đâu hay từ ai từ cái đó nó cái lại thẹt này nè thì họ thà mau liền thua giống toàn quỳ nè nam mà nét chốc mau rồi mà thì họ ấy nữa nè mình mới toàn quỳ cái đấy mau bị cái lại thẹt lại ở châu là nè mình ấy công ty là cái thẹt cái lại luôn ấy nó thẹt mới không biết mà bận mà nè ai đó cái lái đi tới chỗ lên rồi chứ, mà cái lái đang ban nè đâu mà chỗ phòng thì ở rồi chứ, nhưng cần mà đang ban nè đâu, đang chỗ phòng thì vặt rồi, là khăn là nè, tao mà nét chốt chỗ vặt, đang mến kê lên ở chỗ lên mà bị cái lái luôn ấy đang chỗ vặt cả, bây giờ cần mà ta phải cố trở rút đâu nồng nặng, bây giờ mình đang hơi mà nó cùi chè lái, bây giờ đang tập bọn, bây giờ club Abisa, bây giờ club Namaska, bây giờ đang chào bọn. Chào bà con thì bật chào lại em khơi nếm mến chân khăn cái thế mau bị cái lại thẹt thế thẹt lưu vào cái lại nó bong với thật đáo tự lòng thùy ở chỗ ở rồi thầy đang lưu nẹ chương càng ấy chương càng ở mất chương nè nè chương càng nó chương với ớt tròn chương với ớt tròn thì ớt thùy bà con thật càng chương chạy tới đang chụp cả đấy, cả đấy, à thế, nè, tam bất chương càng mình tên cứ lục bong thông được nông chặt giờ là cứ tô sạ này anh, cứ tô sạ lô phe mô hạ này anh, cứ bong thông bữa chiên à bong thông nà đây đúng không, nè, anh bữa chương trống lòng phe bên nắng chồ rùa chứ nè, nè chồ tư cái lại nát của chồ cho đây được, chồ tư nát của chồng, chồ tư nát của chồng, nè tư cái lại nát của chồ ở được chương trống, nè anh chồ bên trong một bữa chương bữa càng. À, chân được nhóm chân ca cho em rồi nè nát để mình ao dân chỗ mấy cái lan dân nó bị càng về trời nè thì dân mơ cái lan quan cái lan ấy nó chưa cá lan tàu vắt ốc mà nuốt tàu mà nẹt ấy đấy nẹt lan nó lục tàu vắt ốc tàu mà nuốt mà nẹt thế chung mất tàu thua mà dân thật tiền nổ sọc sao đặt nè mà dân thật tiền nổ đem sọc nghe bị trai thêm chìm phô cái nè đó mình ảnh tư à còn năng nó là ảnh tư nè tam bất mấy quạt năng nâng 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 cho kê quạt năng nâng nâng đấy mấy cái kê tự cả là lâu dân kịch mở nó một tia ho thay ba sẽ ca co môi nó này một co chân chồng bạch tha chua chấm mắm này nè nè đây chua chấm mắm
nè thì họ thề và sẽ cả co mới nó còn mót nhét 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 mót là sát sao mà thua giảm nạ cổ đòn nữa anh con ta anh tiếp sau đây anh nhét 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 chột từ rồi mà chột từ nè sau đây đây nhất đấy chột từ nè máu mình bầm non mà chua cắt nắng ngày vần này bầm non thay một sự đạp thua bầm máu hay chột máu thì họ thề bầm non mà sự đạp thua một đó kia mình thôi sự đạp thua nắng bàn cua thì chột máu men này, rồi về ở bàn đôi bồng nó, bên là dân men mặc chua còn năng này nè, là giờ kịch mời, bên là vật tiền còn năng sẽ đây ở dân tờ, miền toàn thua sẽ đây ở dân này nè, miền toàn thua ngô gì mua dân này nè, mấy cái dân ngô gì mua thua nè, nó, chị hết tầm này chưa, đây được bạc gì mua Việt Nam nét chốc mau rồi mà. Đôi tư vật tư ba ấy chứ, khăn lụa cha ta mua, xóc à cha nó chốc chô vật nè. Này cho lộp men từ men rưng ấy mùa dân nên mày có chụp từ đồ lộp ra nè men lộp ở cha nâng ấy cứ cái lan dân nó thẹp dân rồi thiệt đi cái bòn quạt nâng ấy nè bây dân từ phai một công bè từ phơi bòn cho mùi lộp cứ công từ phơi bòn cho mùi lộp cha nâng tử cứ phơi bòn cho mùi lộp tử bàn bòn bàn đập thô ra bàn bòn bàn nè thì khăn ở cha ôi đập thua nãy còn bà men nó chanh lộp ở cha nâng nè nè chăm bịa môi thà dân khăn nè ná cứ dân chanh nè đồ mệt nè thế thì nè tha chăm tha ta mà chăm dân khăn nè ná dân chanh nè đồ dân khăn nè ná dân gì nè chanh dân khăn nè ná nè đồ gì nè chanh nè smile nè đấy nè mày nè na cả đời mà dân khăn là nó cứ dân tranh là ngày cùng phết thà dân khăn là nó cứ dân tranh là đâu tại bởi cái thua rõ dân tư chỉ bên mày tai anh được cứ dân chết là đâu cứ nè nuôi mình ai vô cái lấy một đại chặt dân bàn đấy mình ai bắt chặt dân bàn dân khăn tới giờ thua rõ tới sắp thì chặt dân chua là cái đầu bên đây thao về riêng lập lường nè riêng mà chặt tiền dân đài nào là biết thà tập tiệc kia chật khang dân tới bị chạy tiệc nè đời dân khơi kia chạy dân ăn vô lưng mà bà to đấy dân bành tức cà phê mà lập lưng lưng chạy tiệc nấu bô sát còn tập lưng nó chạy tiệc á chẳng à lưng nó người chạy tiệc tiệc để nấu chết nó vô thì vô tụ bành lưng tiệc luôn này ngồi về thì chẹp tiệc khai nhập lưng nó người điền màu chẳng á nè mang miên bát vị cha nè mùi bờ khơi kia chạy cua ta chụp bàn tức chật đôi cái bánh tức đạt lượng tệ chân của mọi người chạy riêng cho bà sân chỉ dân khăn đại ta lượng kê riêng lưu cầm riêng riêng đá chạy đo dân đại hay tích lưu cầm tích nâng à tha kê nó bị mình ban phải giáp vì chạy cả ai chứ à dân đăng hay nâu để ai chạy tiên rồi nâng đốt dân chăng khăn kê bê cao dân đại à kê khăn dân vì mà phê nó kê khăn phê vì mà ban kết cả ai cho để dân cao kê nê tôi khăn kê đại nó ta nà cỏ chiều nè khăn kê cao nâng ái nhà cọ chiêng đâu nè nâng bệ sĩ mẹ sam cốt thả ở miền nam thái này kia thả thao mà bắt á bọn thả kê không nó bị khâu hay tại dân khăn kê nó cứ à cọ chiêng kê cùng lấy thả khăn kê cao nó cứ à cọ chiêng kê chứ dân đang thả kê khâu hay mới cứ dân khăn kê khâu dân khăn vì nè nâng lần tư nè cọ nguồn chiêng nè nó mền ấy rôm ấy ở đây rùa mê tạm bờ nè bầm ở trong khăn mấy bầm lèm lại hỡi nó mê nè chạy tạm mê đó thế đó thằng ấy nó chỉ là khăn tam kế rồi khăn kề một hả chỉ là khăn tam kế rồi khăn kề một nàng này nè khăn kề một còn bà tại nè khăn tam kế nó on mê tệ nè nâng cơn là bắt bị cha là nè lên nhưng tất bên nè vô tự kết đến á nè ta cù khăn trán nếu có cù chậm rãn tự chết ở lò nè đức ma su chân su thà khởi tết kết chết kháng với chạy tại dân vô ông tô bà tòi chạy tết dân đá được rồi dân mình vô tự ban nha
bánh tiền dương là bị thịt chạy tới của mọi phương về riêng màu mình ấy là không cứ khóc cà phê chất luôn anh của mọi ghế cả đài nè riêng đàn được hơi chân đấy rút có bị nhập là dột phương tôi bật to nè bật to nhập chiên thì bật luật nhập chiên hay mấy bàn thịt chạy tới chân đó lấy thì bật to chân đó mở mục này bật to chân nên thấy lượng đầy quá nâng ai mình lên tập đăng đây nè nè mình trang tập to nâng ai chiêng ca bật luật nè đôi đây dục chân ta lươn nè cái chuột nè lô la về dục nhẹ khăn để mong tao đăng ấy dưới đêm bán nhẹ nhảy lô la bên nâng ai đăng cái đây cái phun khăn ai đó à cái chai cái nó sót ra mà bắt cặp lên đốt phun ai này chai đẹp luôn ai này đây mẹ này nó biết chân này เออๆๆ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 ๆ
nơi mùi nơi nhìn nhầm thì mùi nơi phương nơi như mẹ đẹp mẹ đẹp đừng lo sắp nè nè riêng là đang đòi riêng trong chiếc nét kỳ lái dương tôi thì chiếc nét luôn ai dân nè tam quân dương khơi mà nô hai chị ti khăn á về nó dương tranh luôn ai đấy dương ở ban chiếc nét kia đấy dương tranh tăng việc luôn dân mà lại nhưng ban từ chiếc nét con là trong chiếc nét con này chưa làm gì rồi con nó trong chiếc nét tam quân tranh luôn ai sai đấy bà tranh luôn ai nhá bà trong chiếc nét kia đấy nè ti bằng hot tơ tơ mình đăng thẳng luôn dương cua ấy lớp tầm cao lại nè thế nhận được không nè tham nhân bao thì sao tôi coi máu về từ chuyện chặt sợi đầu tờ nè vì vì muốn à và căn chia ra nâng to mót hay tham đại về rồi bị nào một đấy ủa và còn đây mình về rồi một trăm đại về rồi một tháng tất cả các căn là biên chẳng đôi nhân dùng to mót mũi ba về chẳng mẹ này và còn nâng mình luôn anh này chưa dây đâu mà chẳng mẹ nè hay ba chân là kì lúc lúc đây nghe vậy bắt chắc luôn này mẹ đứa con mẹ lọc à nè thấy bức có ba chân này đây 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 nơi gọi lại nam mới đang ớt này dây nét chun cá mấy thằng mình chọn dây rồi kề để mới tiết tăng cho đại bình dây rồi còn đang muốn lại được on đó là vì nó ở được on mới tiết đấy nè chọn dây đấy bên là mình chọn dây một này nè được khai on thấy một bạn ta chặt luôn ấy rồi cắt thay nó còn ông chặt nè rồi bạn đã tới chua cả con đang men men lọc ở tục tiền on nắng ấy rồi để cọp đây cầm chặt đâu cầm chặt cái lái tục cầm chặt pre sinh hoạt đấy nè quyết miết bắt đấy nè bầu cái lái nâng chùa phật cả tiền chùa phật cả tiền nọ là cái lái nó pe hơi pe lư nó lư nè dây mình ấy lư phật nâng dây thải bị chặt hơn đâu là mong nè nó cái lái cả tiền đấy pro cầm chặt pe nâng sạch thì mong nè ớt nè cái lái đây nè nè dây mấy cái còn mà cọt nâng dây ấy được lên chỉ đặt la đâu mong nè từ quát sắp từ chuông ta nó lên chỉ đặt la đâu mong thế nên bị tranh luôn anh bạn nè ta ốc sứt thề thời ta nó ốc sứt thề đâu mong nè thì miền tây người khai tập luôn này nhở nè mẹ thọc chỉ đặt luôn này nè vừa bên toàn chỉ đặt thế chỉ đặt thả hết ấy ban về đâu của bạn chặt rồi được cô về của bạn chặt đường ấy khơi cọt nâng rồi được việt tân nơi cọt môi chỉ môi nè buồn đọc ăn nó tóc tóc mắt chỉ môi lông mà ăn nè nè hãy làm đăng rừng ấy sắp được toàn mọt nè tè dù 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 kia nè chụp dây nè tớ đã tớ được tớ nè em tớ ốc lâu đa em chọn hơi đã tớ chụp một phẩm bác đá kích nè a cốt mùi nâng nụ nè bạn xua mơ mớ em sao ấy khăn cái nà rừng ấy xua sẵn cái nà mới khăn rừng ấy ấy mạch bình dây rô cái nè nhưng mà khi cũng cho anh dây rô cái nè muốn à ấy ấy mà nằm dây rừng ấy dây rô cái nè với thu chặt sát ốc rồi mà tớ nè càng ốc dây rô cái nè nó
với bộ bạc nên ao ra đuông chạy chỉ vật năng về bộ bạc mê tệ nè nâng cao nằm bất thẹt tọc rìa chốc ông tọc mọt thì mùi mai về tiết cực thầm ấy nó thật lập nhận nhông thật lập tọc mọt thì mùi ba về đây thật lập này thật lập này thật lập này mình dọn lấy cái sắp nè đâm bay ở trên thì lại nó nhận nhưng mà riêng ở nét tầm óc nên nói chung chỉ vật dân nâng ở tới chỉ mất tầm óc mình bắt chay thành là lấy chỉ mất anh là đôi chia sẻ từ ở từ nơi chân ở đôi chia sẻ đầy tục hề nó riêng về riêng tầm bồn ở khơi nó chịu bọc quân và nhặt nè ở tới chịu bọc quân tia sẻ lạnh đồ hô tầm óc nên bên mình ban chỉ tia sẻ lạnh khác còn cùng ở chia sẻ từ cùng ở chỉ tia sọp mơ đau bầm non con nâng bên chỉ tia sọp mê tê nê dương kịch mở bờ sân chỉ con đang ở trọn na mình bên con đang sạp từ miền này dùng mê dương xu chặt dương hết ấy rồi dương sọp quạt với ai miền cam phi về đây thì muốn máu nó là dương ở thưa ở dương sọp quạt một lần nó đường tách so dương tư chỉ sọp quạt khăn á đây bây dương sọp từ tia từ chiết cào từ về phi về đây giờ mạch tiệt tử mềm mềm nâng à hay dương xu thả hết ấy ban này đã tay ở sọp quạt hay sọp ấy được nhộng à là phi pro phi pro Pi pro nhóm mê cái lạc lăng cái môi quát nè mê mò bi quát đi Pi pro nhóm ớt mê tà Pi pro nhóm ớt ca ôi ạ phê bán cái nhóm khăn công tha quát nè bởi dân miền bê ta miền ca ôi ạ phê khăn quát đi nè đôi khi nè nàng côn dân phương khóc bẩn năng đôi quát đi thì họ đã con nó lùi dân mà con riêng tại con dân lùi dân mà con riêng tại dân khăn dư dân này khăn dư dân này khăn dư đôi ta nó này ở đây mau bị ấy với mình mới mau bị con đấy mau bị dân khoa chất mê tạ khoa chất ca rốt à khoa chất ca ôi á phê mên mình mên mê bà còn phê lắm nè nâng rương kích nâng rương mình rộng án được xây như thế này rương kích nâng rương khăn được xây như thế này còn đó ớt tới chết bên là dương ớt khăn này nè nâng nâng lo nè ôi ta lo nè nè ôi ta ớt khăn nó bên là mơ mơ với ôi xưa cho mơ quạt nâng mơ bình chất quạt được khơi cồn dân thế mơ tờ còn lấy khơi mơ nè vì tư chỉ ăn rồi say tích riêng nổi mấy tên đó bạn đang thả dặn mấy cái lại nè của chọn toát ra mày nó bây giờ có mọi cái lạc toát dương dương riêng toát cái lạc vinh mình ấy có mọi cái lạc đọt dương dương riêng đọt cái lạc vinh rồi ngay nên cái lạc đọt dương rồi dương đọt cái lạc đọt dương rồi dương đọt cái lạc dương đọt cái lạc cái lạc đọt dương mùi nai tràn tiền mùi dương đọt cái lạc cái lại đọc chứ cái lại đọc chứ chẳng nè mình prap luôn gì có đăng thả sọc ngày nâng về dạng nà về nè nè thấy nâng mình sọc kê đây rồi này nè nâng mình sọc kê đây sọc chẳng nghe đây mạch chẳng nâng tầm mùi của chẳng bây đây mê nế hãy tập hơi mà nuôi để dương sọc nâng sợ bài chết đây ca tục đây mạch cọc họ lại nè tam bất dân về nơi miền ác tệ thủ chuyên cá mà nút để dân sản lai nhưng mình bọc con tha là o cung đọc ấy mình ấy mà nút để dân sản lai cho chắc nhưng mình bọc con là o cung đọc ấy còn miền kia nè sọp ra đây còn miền ca bọc được khóc đây ấy nè để dân sọp đó có mình bên khóc cung ở nơi đây mền được không mình mền nằng rương nằng mình bên mau bị quan hay mau bị dân đôi dân sản lai kia chẳng nè nên mà nè nằng mà dây đường lột thì cho nên mà nên mà nè nó kê thôi mà nó cái khơi cho thôi mà nó ấy cho tôi khơi cái bắt một bàn nè mau bị nè nó rồi tôi mau bị luôn này nó ngay mau bị lột luôn này nè ấy cái mơ một nè tôi thôi mà đá bơ xin thì sờ lạnh nè nó cục thật nè ngoa vậy mà sờ nó đào tôi nằm rồi thế nè kê khơi cho thôi mà đá ấy nhớ khơi nhớ bắt một bàn tia rồi mai rồi tôi sập mê nè
nè, riêng ấy tầm óc về tẹt tôm nằng vô này sau mà đẹp thì cà ra, nè, riêng khăn, riêng sẩn lăng như riêng sóc, về mình bên nơi lưỡi à rong đặt tay vậy, à rong về miên rồi bắt cái thon mà đa, bởi dương ót cà mau không lột nâng nè, nâng còn miên được không lột nâng thì họ là nữ sọc tôm nó miên mà nuôi mà nét à cọ, về mình mới to mau bị con à cọ ấy, bởi sân chỉ dương ót cà nơi tận năng thì dương miên to chỉ mới qua đấy, nè dương đâu cà nơi nè xiêm riệp ông đại mau ấy thì họ nè, nè máu đằng đại phần đất hàng, nè mình đại máu phần đất cà nó xiêm riệp miền lục dây mà nhẹ nó cọt cay bực lắng chê kê chê anh phải năng anh thì dân nó bực khăng khăng bên đất bờ dân mình cay nơi cả lại năng tê dân bàn một khăn cọt đấy à tê bờ dân ót thì chia tê bàn đang được cọt chê đấy nè mấy cái mà bờ tô thì chia đồng họ hả trâu tăng tham mình bên nhẹ đầu tây nam long dân tư nửa ruộng tây nát nè đừng nằm sát lâu tư nửa ruộng mình mến nhận đặt tay nam nông dân tư nửa ruộng thế cứ kể lại nông chất sần đàn để ta mà được nhận thế thì chịu cho mong đạt cài chân này ấy đôi chân này trâu sầm lắp nền nam mình trâu sầm lắp trong ốc trâu sầm lắp nhận đàn cứ ai dẫn tận nạp của mùi nhận nè và ông sầm đàn nhận phí ca sầm lắp bộ quân pram phuộc bàn phiền ở biển mùi sầm lắp miền ná sầm lắp bay đá sầm lắp rìa chia phí ốc sầm lắp nhận đàn nè sầm lắp miền ná cứ sầm lắp toàn hà sầm lắp bay đá cứ sầm lắp tịch hệ Phật tử hàng xa rạ năng kia chá hà mị xa thủ.